Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 8 kan 9. No kanayon nga agpanggap ka iti dakas, agdindinamag kanto amang riribok. Basol ti anyaman apanggap ti maag. Kagura dagiti tattao ti tao amang ipagarop nga iso tinalaing. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Hermano, sino tinalaing kinatar? Ngimiti siya! Woo! Kaya po, nabartag man ang tikibor nga anak mo. Mabalin ko mga ibabaw iti anak. Isublik iti tiyan mau. Barang inton rumwar ka nagbaliwan. Sino ti palasa nga ti mangayat kanya? Agpagita ta damagak no apay. Ay, awa na talaga ti babain na. Rumbang kadipay adamagan na. No asino ti balasang amadikon kuwana. Uray kuma, no di na ibaga nga isaw ti kalaingan. Ang mamartag mo't. Asino pa'y ngay abalasang timayat kan kuwana iti kastaagalad na. Ibaga na anataer ken nalaing. Ay, kalaingan nga agbartag taisaw. Amom Lisa, kursunada na ka ni Kadyo agayem ko. Ay, pakpakawan. Kabutang ko ti lalaki akanayon anabartag. Ngem na taer ti gayem ko. Uray taer na amin at taer tamamartag mat. Kanayon pa'y ariri ti sapsapulan na. Agbaliw to, muaddan asawa na. Ay. Pagbaliwem. Kat kasano no saan nga agbaliw? Agbaliw ko nagtumat. Padasam, tay pasigurado nga agbaliw to. Saan ang maala iti padas-padas dayta? Narigat ti agdarasudos. Apay gidiasan ngay. Nagadudita ti agsisina. Tadidan kaya ti asawa da. Ay, saan nakakasta? No siya? No makiasawa ti kayat ko. Agnanayon dayta. Saan nga agsina? Nakasaritam ka din ni Lisa. Imbagam ka di akursonada ka. Imbaga ka. Hanggang ore agbakbakat ka no abalasang. No mamartag ka no ti agaram kan kuana. Kunam mo lang no sino kapintasan. Nagpandag tubay. Pudno. Napintas mat. Makapainsulto ti kunang may baga nang agbakbakit na balasang. Di agpamarang ka. Saan ka pa yung agbarbartek? Mapantay jay balay da. Asaan ka nabartek? Mayat sa day tasing-asing mo, pards. Talaga mayat. Kat nusungbatan na ka. Di ka laysam. Kat into nagasawa kayon. Mabalin mo man ang ti aglembas iti arak. Inton malam no bigat. Mapantay di balay da. Well, tas anak ka nabartak. Ipakat ko man tilaing ko iti babae. Damag ko akursunada nakakano di mamartag a tao. Ay, jakla kaya ti agsagmak na anang. Apay ko maapaisagmakak iti tao amamartag. Kunaklakit din no paalilaw ka iti kinataer na. Ay nananang, dinak mapakan ti kinataer na laeng. Nasaya at takasta ti kapanununam. Ado dagiti babae ang maalilaw iti kinataer ti lalaki. Uray na taer, no agbisin mo ti pamilyak iti sidong na, ay saanan? May mayat met laeng no aramatem ti utek. Saan laeng ati puso no may papan iti ayat anak ko. Iso akas na ti aramidog nanang. Uray na taer ni Kadyo? Ay, jak kaya. Imbag ka nasabat ka dito dalan. Papa na maya. Anya pa'y ngay. No di ti agsapol iti pakairanudan. Sumurot ka kiti kanya ta ipakitaken katilaing ko iti babae. Mapatinag mo nga ta tinapintas adayag pare. Iti na ito akinalaing ko. Awan duado amat nagkanyak dayjay nga aging papakipot. Sapay napintas nga agpaiso ni Lisa. Di mo kunaan nga kursonada mat pare. No saan mula ko maakursonada? Siyak kumakit ti mangaram kan kuana. Awan na.
Natataar ka nalalay nga kami tisika. Kasano akayat nakangay tayo jay? Nagpintas sa babae. Hindi, tangarod ka ito. Iso nga, pabusoy kulangan kan ka. Kumarit ka diti posta. Ah, No asino tisong bata ni Lisa? Agmulta iti may sa baboy, di mapaay. baboy. Ay, nagdakkelan day ta amulta. Una ta inayon ta ti mangikalay sa kan ni Lisa. Ket siyak day ta. Saan aya akasapulan ti baboy no adda agkasar? Pumasyal kami man napusaksak a balasan. Pumasyar. Saan matapagpasyaran dito'y balay mi Sa maysa, awan arak dito Saan nga arak ti sapsapulan mi napintas a dayag? Anya nga iti sapsapulan nyo. Saan mi na sapulan ta dadituin ti sapsapulan mi ading? Sika! Sa anak matamapukpukaw, tapno kunam, asapulan da. Ha? Ay, kwaning. Pangahasim makisasarita kami pa'y kan ka. No makipatpatang laang, mabalin mat. Awan mat dakas na. Isungay may kami ta kinaduan nak ni Celso ta umayak agaplay. Agaplay? Anya nga iti aplayam? Kuading. Umayak man agaplay kas ari di tapusom? Saan ka mauawatan, Manong? Ah? Saan ang agsapsapol iti ari dito'y puso? Ay, kwa. Ilawlawag ko analaeng tapno maawatam. Ating anapintas. No siyak ti ari. Si kamot ti Reyna. Iso mayat kang tagkalaysatan. Awan ti planok ang makikalaysa, Manong. Ha? Iso apasensya ka, wan? Ay sus, agpanunot ka analaeng napintas abalasang. Awan to ti pagbabawyam iti danak. Nakapagpanunot akon, idi pa'y laang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Anya? No di mo pa'y kayat ita. Agsubliak to manan. Kayat mo to siguro. Ikalay sa kamat adagusan. Saanan, Manong Kadyo? Pasensya kan. Asino dagiti kasibsibot na? Dakadyo kon Celso. Saan ka di nagaramid manen iti kalukwan da di akadyo? Saan? Ngam nagaram kanyak, nanang. Nagpres ko agsasao. Ay, kabut-buteng apastraken ti kas di aklase ti tao. No awan ni Manong Celso akadwa na itay, ay naglembengak Diyak nagpadlaw nga adda tao diti balay. Rumbeng lang anak ko. Saan ang mapagtalkan ti kas di a tao? Ang mga nupagaramidan na kapay iti dakas. Wan nga ro, nanang. Intun umay nga agmaymay sa, ay, talaga adyak kayat apastraken. Kasano ngay pare? Awan samot namnamam kan ni Lisa. Apay nga awan. Isaganam ko timultam ababoy Ay, padasak mat nga arman. Kat no siyak ti sungbatan na, sikat ti agmulta iti baboy. Di mo ko na nalalaing kang miti siya. Nalalaing nga ka. Sa maysa, nagugwapo akang miti sika. Awan dakas na, no padasak mat. Tay kunada nga ruden. Ti agbaligay. Iso, tinalaing. Tapno di mo mat ko na, awatag ti karit mo. Ngam kaya't kumot nga ibagakan ka. Siyak tinalalaing. Kang runana, natatairak. O. Numapayak man. Awatak asi pupuso, ti panakaabak ko. Nasaya taawatam ti panakabak mo. Ngam ibagbagakon. Isagana mong tay multam ababoy. Ta inayon ko, intun agkalaysa kami. Ay, napanan man ng jiluko nga anak mo. Ay, Jack Ambo. Nasapsapa mo't apimanaw. Ay, kuna no napan nagiwayway. Saan ta damo ijinwang iji pagpagudan na? Ay, apaw, kiborday di atao. Ay, saan mon anam namaan no kasjay. Ingkalatan iwayway tinwang mo, uray imunan arimwardya anak mo. Pang-urek sanday, di pa'y makatultulaw. Ay, kanayon mo ngamin apanuynuyan ide. Ay, anyangay ita. Talaga, anasadot. Ay na, kamali pa nagdungo ako nada. Babawi kaon. Maging buhay!
Mabisin siguro na ito'y lukaw iso asimang putain. Tatang! Ano ti masida? Ay, arak ti labay mauntain ni busko ti karni a masida. Abay nga, didak imbad siyan, tatang. Ay, uray saan ka mangmangan. Tadi ka magtrab-trabahaw. O, suron kaon. Ay, ada ka di arak, tatang. Una, uray siya akong mangan. Minumaklangan iti arak ah. Nga, uray maluto ti barakan bitukam. Abay ko mga maluto. Saan ama ituon iti dalikan? Oh, mabuguhan kiti iti alkohol ah. Ay, una yan. Itun kuan duraben kaan. Awatam to'y sagot ko asabong, ading. Wow! Nagbanglo ah. Agyaman iti sabong. Agyamanak, magustuhan ti sagot ko asabong, ading. Mabiit lang ta ikargak man iti flower vase nga dadanom na. Imbag man ta di mo kadwa dya keyboard at tao? Ni ka di kadyo ti kayat mo asawan? Sino pa'y ngay? Kidawak ano umay ka pa'y maminsan? Ay, di mo kuman kadwa da iti at tao. Napres kong hagsasao. Saan ka di nga imimay ditoy? Adaday tayo umay na. Ngam na si puta kadagos. Ay, dinardaras ko ti pimanaw. Nadamag ko nga armam kanumat di Lisa. Agsagana kay ti mabit. Basit lang nga napanangipakat ko itilaing ko. Kalay santaon. Ay, jak mama ti asong batan na ka di balasang. Ni, magkunan nyo mo inanang. Iti da ito'y akinataar ka? Oho, imposible at di nakayat da jay. Iti aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sao? Uray kita nyo. At iwak da jay Celso. Makiribal kat kanya kon. Anya ngay matilaban na iti taar ka? Oho! Ay, nataar ka nga agpaiso. Ang mamarte ka mat. Awan pa'y trabaho. Ay, apo. Naglaingak to pa'y nanang. Kidayak la ti balasang. Maragsa ka na. Sungbatan na ka din, Lisa? Uuan, Celso. Ay, ayatan ka mat. Agyaman ak unay, Lisa. Nagunod ko matlaeng. Tinasamit awan mo. Ngam ikarim adinak tulukwan. Saan Apolos? Promise. No kayat mo. Umuli kami. Tatulagan tayo ti panagkalay sa ata. Kalay sa adagos? Aguray pa'y kumamot ah. Kwa. Inton bigat. Intang arod agpasyar ijay ili. Mapantay ijay simbaan. Wan inta makimisa nga umuna. Kalpasan na, agpasyar ta. Nakaragrag sakak. Ta sinungbatan na, Lisa. Di kanto pagsangitan Apolos. Agora naman. Damit Celso kung Lisa ti masabat ka. Nene. Ay. Agkibkibin damatan. Pare kadyo. Sikam gayam. Papanamon. In kami man matagpasyar ka ni Lisa ijay ili. In kami makimisa. Anya, in kay makimisa. Apay nga kibkibin kay ngay. Sinungbatan na kun pare. Agayan ayat kami. Agayan ayat kayo? Wain. Ay sige Labsan da ka pa'y pare. Taing kami man ag-date ka ni sweetheart ko. Sige, pare. Sige, Kadyo. Inati unak, tinalaan ani Celso. Baliktad ka diti mata ni Lisa. Asaan asyak anataer ken na lain ti pinili na. Ay. Malas no kastoy. Abay ngayon, saan asyak ti pinili da dya pandek. Salbag da dya. Hanya ti pagkaskas taam. Nagalas tayo tsuram. Ay, unay ka eday tuyan nga artek. Diyan pandek tatang. Diyan din nalaad ti pinili na nagtayra ka tao.
Ay na, mabiyag aya ti kinalastog ken taer mo ti pamilyam. Nanakem ti babae. Tadjay namnamaan na amang biyag ken kuana ti pilyin na. Nagsakit na lang. Pinainak ti babae nga ayatak. Tigit din gayam ko na lang at ti pinili na. Oh, naggasatan dahil silsaw. Ay, no kayat mau nga damit mangayat ken ka babae. Heh, agbalbaliw kan. Angam no kastam. Oh, malakayan ka aduduugan na baraw. Ti agin lalaing a tao, adaywan, dagiti tattao nga addaan iti laing. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23 kan 24. Anyaman nga aramidan nyo, ipapuso yu akasla maipaay iti apo, asaan akadagiti tattao. Laglagipan nyo agunggunaan na kayto ti apo. Awaten nyo ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Tani Kristo tinapudpudno nga apo apagserserbian nyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Kenya. Ayan ti kwarta. Itid mo kanyak. Saan? Jack, itid tinapidot ko akwarta kan ka. Anya? Isublik iti akin ko ka, Max. Awan at talaga ti ammo manyapen. Pues, no isublimot lang, itid mo kanyak, tasyakon ti mairanod. Agkapsat ta, Max. Pangaasim ko, mamat. Noan niya ti desisyon ko para iti dahi akwarta. Isu ko mati masurot. Kasta. No ngay ibagakken ka ita, asyak ti masurot. Asyak ti pangtedam iti napidot mo akwarta, ha? Anya? Ben! Ben, lakay! Saan tapay analpas, Ben? Pagguduan ta ti kwarta, no di mo kayat nga ited amin kanyak. Kinabilnak ni Max akabsat ko, bagat. Anya? Kaya't naapagguduan milaangan ti kwarta napidot ko. Diyos ko. Tilawlawan kon anang ibagak ng kuana, ng adda napidot ko. Sika ti nakapidot. Rumbang ko mga erespeto na no anya ti kayat mo nga aramidan. Bagat. Padasam man abiro kan iti Facebook. Tinagan ang nakasurat iti unag tibaga. Kinapudno na. Dayta ko mamutibagakan ka. O sige, mabiit lang tabiro kag iti Facebook tinagan na. Sige bagat. Tapno maisubli adagos ti kwartana. Kasanungay, Max? Naalam ka di matlaang ti kwarta? Saan, Feli? Ngam agsubli at taalaek. Ibagam ngamin apagguduan nyo ti kwarta. Imbaga akong dayta, ngam di na kayat. Isubli na kanukit din. Anya? Pangkitaan ngawan amuna day di a tao. Ay, di pa ikit din sayang no isubli na. Kwarta, pinagbalin na ba to? Masurunak nga rod. Iso ako nak, asyakon ti pangtedan na. Masapol nga aramidan ti kabaalam. Tapno maalam ti kwarta, Max! So, you lost your money, David? Yeah. Please help me. I need to work for my food. Oh, kaasi ka mat. Apay ngamihin anapukaw mo ti kwartam. What did you say? Okay.
You can stay in my house, David. Oh, thank you. Thank you, Mila. Aguray ka. Kaslaad na nabasak iti Facebook ko. Malagip ko tinagan mo. Mabitlang aterwar ko ti cellphone ko. What? Sika nga tanay to'y. Is this you, David? Oh, yeah. That's me. Thank you, Ben. I will never forget what you did. God bless you. Thank you too, David. Naimbag. Tasika tinakakita iti kwarta ni David, Ben. Lumugan ako maiti taxi. Idi nakitak ti bag. Idi kitaak. Dulyar. Isu adagos ko abinirok takin ko ka. Dayawen ka, tasaan ka nagpasulisog. Gapu iti nakitam a kwarta. Diyak ilibak. Simkanday ta iti panunot ko. Ngam kunak mata. May saak anamati kan Apo Diyos. Rumbang laeng, nga agaramidak iti pakaayaywan kanyak, ti Apo. Naladaw kan, Max. Awanan ti kwarta. Anya ti kayat mo asawan, Feli? Nabiro kan danta akin ko kwa iti kwarta, Max. Sino ka no? David ka no tinagan na. May sa foreigner. Insublin ni Ben ti kwarta. Iso adi mo namnamaan pa yung adda maalam. Anya? Sayang. Buisit na ije, Ben. Napalalo ayaman kan ni David. Tain sublim tinagado a kwarta na lakay. Kwarta lang dayjay bakit. Kat may saan ta ako kwa? Rumbang laan, ama isubli iti akin ko kwa? Maawatan ka lakay. Iso amaragsakan akmat iti inaramid mo. Agyaman ak bakit. Kat ni Max, saan ka di pa'y nga imay dimawat iti pasensya ken ka? Bayamon dayjay akabsat ko. Masapul a pagsaritaan nyo ti inaramid na ken ka. Amangan nuulitan na. Patsyel ka, asaanan nga umay dito'y dayjay. Tawanan ti kwartang iduldulin ko. Wala, ngam saan anasaya at ti panangkabil na ken ka. Un bakit? Ngam, pakawan naklangan. Ti Diyos ti makamukan kwa na. Pudno nga daday ti balay at tinawid mo kadagiti dadakkel mo. Ngam awan mat makukwarta tayon. Anya ti kayat mo asawan iti detang imbagam, Feli? Sumapul ka kumamot din iti panggadam. Saan ka amat maturog laeng? Anya? Diktaran nak ngagtrabaho? Awan mo't dakos na iti imbagak Sumapul ka. Uray jeepney driver. Wano anya laditan. Basta ada trabahom. Ila kumpay laki ni Ben dahi tamay sa atugaw dita. Patsak ngawan tugaw dakas ta. Anya? Nagalas mo't tantikas ta nga ugali, Max. Tugaw? Ilakom? Ay, nagadulagit din nga artim aya. Bayam, tagsapulak to iti pagkwartaak. Ang mga no awan tumutla ang kwartada pagbayad da. Ay, nagrigat at talaga ti trabaho at janitor. Namanusak. Baki usarak man... Ben! Sika? Una na. Siya ang agpaiso. Janitor dito'y apasdak. Ananusak laangan na. Nasaysaya at tikasta. Tinaskan, saan ka ngagtaktakaw, Ben? Agyaman ak nana. Ala, sige. Panawan kayo pa nga rod, nana. Sige, Ben. Papanam, Max. Jakon ituloy ti maturog ita. Inakman agpagnapag na dita sentro ti syudad. Bareng adda mapidot ko akwarta akas kini Ben. Anya? Jakmat lang makaturog dito'y balay. Tanakangiw-ngiwat ka. Sige, inakon. Max, mabit lang. Max! Ay, malemak ton, nga gawid. Anya ti aramidam dito'y? Janitorak dito'y. Sumadak dito'y, Max. Ananusan ti kasta trabaho?
Katun anyangay nga rod. Awan mo't nalpas ko nga adal. Nagbangsit ka ba yan? No siyak ti si ka, jak mairusok ti kasta trabaho. Sa dino ti papanam, apay nga adda ka dito eh. Sa dino pa ngay, umayak mag-CR dito eh. O sige, labsan ka ba eh? Talaga at tuso dahi takabsat ko. Hindi nakpay maawagan iti manong. Kasla ibain na akabsat nak. Kan ibain na, adito iti pagtrab-trabahwak. Ay, rumarakon. Awan pagbayad ko iti panag-CR ko. Sige. Tangay siyak ti adda dito eh. Uray libre kan. Ano sa nyo No kumadi mo insubli dyan napidot mo a kwarta. Saan kumakasto iti sasaadan ta ita? Bak nang takuman. Anya? Traffic manen. Dahito iti problema dito ikat. Kasano day to yan? Maladawtan. Wisit. Sapay nagpudot. Rumwarak pa'y, day nakgumatang iti danom. Makain inuma. Sige. Karti nga ma. Ay, ako na yung magtanda ito yung traffic. At the checkpoint, di ta masungat. Max, anya da ito yung nararamid mo? Natiliw kagapo iti droga? Natangda na naklangan ng itulot iti droga iti sudhad, manong. Anya? Kaya't ko ti makakwarta iti dakal. Iso na aramid ko ti kastoy. Nakababain ti naramid mo. Di ibagatan, droga ti pagbibiyagan nyo. Uwan nga ron, manong. Jak pagarupan nga damang tiliwukan niyak. Naimbaglaangan, tarimwar ti asawam, idi natiliw ka. Uwan nga ron, manong. Tano saan? Natiliwmet ko ma. Nadagsan ti kasom, gaputa adu ti drogang awit mo. Aganos ka lang. Anya, nag-video call kan ka ni David, Ben? Oh, itamampay. Imbaga na, ano kayat ko? Alaan na kanuje ka na dangayan na. Oh, kasta ka di. Kasapulan na kanu ti driver na. Ket siyak tinalagit na nga alaan. Siguro, kaya't nati agsubadkan ka. Isuan nalagip na ka. Ikarkararag ko nga ron nana. Ano pagayatan ti Diyos, mapanak. Di kan agpangadwa, Ben. Isuda pa yun ti makaamo iti gastos. Isu nga umanugot kan. Tagundaway mo daytoy ang makapagtrabaho ija abroad. Ay, kaasimat ni Max lakay. Gaputan na ibalod, insukatan ni Feli. Anya? Awanan ni Feli di tabalayda. Simurutan iti lalaki na. Awan ti mabalin, no dinan kayat ni Max. Kasanon dagiti doang anak da ababasit pay laang. Ano sampay laang idaakad kaduan bakat, anyangay nga rod. Ay, o sige, siya kun ti makamu kadakwada. Kaasid amat. Agan anos kapay laang bakat. Tama panak iji ayan ni David. Panagkunak, lumakay motan ita. Ket masapul na tikat kadwa na itibalay na. Diyak laim pagaro nga agmay may sagayam itibiyag day di a David. Huwan nga rod. Ken addan sapay an-anayin na ita. Gusto mo't kit di alakay numapan ka. Iti kasta, adamang kitkita kan kwa na. Ket di kagdanag bakate. Numapanak ijay, ket ipalubos ti apo. Alaan kan tumat ijay. Ket ijay tan ngagnaed. Ala, si Katimakaam mo lakay. Kapaya di mo kadwa ni Feli. Sa dino ti anti asawak manang. Lading hitak nga ibaga, Max. Ngam simurutan iti sabali a lalaki. Anya? Ti awanan ba ang babae? Max. Kasano pa yan dagiti anak mi? Amo na matakastoy ti kasasaad ko. Di ka madanagan.
Adaak ang mga sikaso kadakwada. Agyaman no kasta, manang. Kat ni Manong Ben ngay. Busy ang mga asikaso kadagiti kasapulan na papeles. Ha? Aywan gayam, malagip mo ti kwarta idi nga insubli ti kapsat mo? Di mo ni palagip, manang. Sana nasaya ti inaramid ko idi. Kaya't ko atagi ko anti kwarta. Ngam nasaya at mat. Tayo subliyo iti aking kukwa. Ni David ti akin kukwa iti kwarta. Kat iso ti makaam mo iti amin agastos iti ipapaniben iti abroad. Anya? Nagmayat nga rod ano kasta, manang. Sana kas kanyak. Asi babalod dito eh. I'm old and weak, Ben. But I don't like nursing home. Don't worry, Sir David. I am here. Thank you for coming in my house, Ben. Sir David. I know you're a good man. That's why I trust you. Thank you, Sir David. I'll do my best for you, Sir David. Mabiit laang. Ben, sika. Wen, siyak bakit? Kumusta? Ay nasaya at mat. Apay akalat, ti panagawid mo. Ay na, bakit? Pastor ka nakpaimat ah. Ayun gayam. O sige, sumrak ka lakay. Among bakit? Natayin ni Sir David. Isuan nagawid hak. Anya? Pasensyakan, nujak inyawag ti panagawid ko. Ngamin, busy kami. Awan anyaman na lakay. Tinasken, nakaawid ka na sa lunat. Man na nga si ti Diyos, bakat. Amom ka di, aging ga ita, kat kasladyak patsyan. Ang pudno. Ti anya? Ni Sir David, inted na amin kanyak ti ornong na akwarta. Anya? Pudno ka di, lakay? Pudno, bakat. Kat dakal apagyamanan ta iti Diyos. Tas anak abinaybayan. Iti tsimpo ti panagrigrigat ko. Adda akong Max. Kat di ka agdanag. Siya kung ti makamu iti panagadal dagiti duwang anak yo. Bayat ti kaddam ditoy. Manong? Aramidak mo ti amin. Tapno mapababati sentensyam. Ngam ikarim. Agbalbaliw ka kuman. Kinapudno na. Nabayagan na nagbabawiak dagiti basol nga inararamid ko idi. Nang runa unay kada kayo, Manong. Max. Nagasatak. Tanadanak iti kapsa takaskan ka. Nakaimimbag ka kanyak. Kat pakawanan na kumakadagiti nagkurkuranga kada kayo idi. Itala nga mamiris ko dagiti bidot ko. Max, napakawan kan. Awanan dagiti dadakkel ta. Isu arumbang laeng, adatat ag tinulong. Agyaman hak, Manong Ben. Ti agaramid iti kinaimbag, gunggunaan to ti Diyos. Kati agaramid mat iti kinadakas, madusan to. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 17 kan 18. Di mo apalan dagiti managbasol, ti panagraam mo iti apo, ti ad-adda kuma apakasagnam. No kasta ti aramidam, nasaya atto ti masakbayam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candian. Mapadakkel ta ti balay ta no kastoy nga adu akanayon ti paglakwanta. Imbaglakit din tawan pa iti adu akadwatang aglaklako. Imbaglakit din taadagayem ko amang mangted iti ilaklako ta. Nabiit tapay anang rugian naglako nanang, ngamdakkelan adagos ti naglakwanta. Mayat gayam da ito ang negosyo. Talaga mayat. Ngam dagita kaaruba ta. Uray kanayon da amapan iti kunkunada balay ti Diyos. Di da pa'y makapadakal iti balay da. Kasano kat agtaltalon kan agbangbangkag dalaang mat. No panagtutudo, maupranda. No mat panaggagapas, maininitanda iti kastaunay. Anak, di ka pa'y matla nakapulos. Mapantayon ije simbaan. Masapul ka di pa'y nga umayak mat, nanang. Rombeng laeng anak ko. Pagrebengan ti tunggal may sa ti mapanagdayaw, kan agyaman iti Diyos. Kanayon kayo matamap mapan kan ni tatang. Ilaklak amda ko na. Umay kakit din. Uray maminsan lang iti makadomingo asumurot kamat. Apay ngay day takaruba tayo. Diyak mat makita mapanday ti simbaan, uray Domingo. Apay aya, adagita kaaruba, tikit kita, Saan da mapan makimismisa? Ngam apay ang nagdakkel ti balay da. Ngam da tayo. Dayta ka di balay ti pakakitaan iti bendisyon ti Apo? Anya nga ron ngay. Amin nga aramidem amayan natop iti paghayatan ti Diyos. Makipagmaymay sa kakankwana iti maikadwa abiyag. Ay, mapanawam tumatlaeng ti dakkel abalay. Padasam nga awisan ni Nathan, no kayat naman ti aglako iti kas iti ilaklako ta. Padasag to ananang, ngam amang ano saan da apalubusan, tatumulong iti talon kan bangkag da. No tumulong, iti Sabado, tagad-adal. Wano uray Domingo, no iso. No agkita kami, padasag nga awisan, tapno ada kadwatang haglako nanang. Ija iskinita ija ili ti paglakwan mi. Wano saan, uray umay tumulong nga agisupot kadagiti ilako ta, iti babasit asilupain. Ay, imbag ti agisupot, tamabalin ng aramidan. Ngam ti aglako, masapol alimod. Ang mga makita ti pulis. Sa bagay, masapul nga minti annad, tapno saan ang makita ti pulis. Apay ka di apo polis, anya ti masapul yo? 5 basaklaeng, adang amin sipsiputak a tao ditoy. Ha? Apay asipsiputan yo? Adda ka di inaramid na may kaniwas, apo polis? Saan pa'y asigurado? Isu asiputan pa'y nga umuna. Sakbay nga aramidan ti sumarunong addan. Kasta ka di, apo polis? Awan ka di ammo yung aglaklako iti maiparit a bulong ditoy. Ha? Maiparit a bulong? Anya ka di day, apo polis? Apay a maiparit? Maiparit. Tano aramatan dagiti tattao. Makadadali ti salunat. Ket pamkwatanda ang mga ramid iti may kaniwas. Maawat akong ti kayat yu asawen. Awan mati amok nga agilaklako iti kasta ditoy, apo polis. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, Nathan. Ada kayat ko nga iparamid kan ka. Anya ka di day jay manang? Pagkwartahan da ito'y, mabiit ka ama kaurnong naglako ka. Saan pa'y anadagsan nga ilako? Ibulsam laeng. Nga magadadalak mat manang? Saan mat nga inaldaw ti panaglakom Iti Sabado. Tumulong nga kadatatang kananang. Iti aldaw ti Domingo ngay. Saan da kaya't apo manawak iti aldaw ti Domingo?
Agrason ka Ibagam nga ada aramidem a pagkwartaan, ngam saan mo nga ibagbaga nga aglako ka. Padasag, no palubusan dak, manang. Agdiskitar kamot tapno maadaan ka iti kwarta. Taday tamulayo, mabayag pay sa mabalin nga ilako. Nadanon manen ti Domingo, mapantayo manen iti simbaan. Manan? Adda aramidan mi kadagiti kakadwak, tatang. Basta saan mo aliwayan ti pagrebangam kas Kristiyano. Sakbay nga aramidam ti bagbagam nga aramidam. Tatang, mapanak pa iti simbaan. Sakbay mapanak iti bagbagak nga aramidak. Ala, intay mo roden. Mapan kanto dito ibagbagam apapanam, kalapasan ti misa. Mapantayo ka din? Si kalangan ti ururayan mi. Itay pa nakarubwat kami. Nagbayag kamot nga agpalas. Apay anala daw ka nga imay. Isupay ko mati mapaglakwam. Anya ayat ti ilakok, manang. Kansa dino ti paglakwak. Kasulangan. Mapan ka iti address nga itid ko kan ka. Yawat mo iti tao da iti nakasobre. Urayam mo't nga da iti dakan ka nakasobre. Kasta ka nila ang ti aramidak, manang? No maaramid mo na ita. Adan kwarta madagos. Basta yawat mo ti nakasobre. Sige, manang. Sino nga iti pangtadak? Adda lalaki ang nakabado iti nalabasit. Nakasanglas. No pagbusinaan na ti motor na, asit gam, kat itad mo ti nakasobre. Awan samat tan dito'y simbaan ni Nathan. Kaslaawan nagpaiso. Ne, napananangatan. Sa dino jay kunana apapanan na? Di namot nga rod imbaga no sa dino. Ay, impang pangruna na ti kunana apapanan na, ngam ti panakimisa na. Kasaukto ti anak na inton makasangpet tayo ijabalay. Wen, tasana rumbang ngayalang-alang na ti pagrebangan tayo iti namarswa. Dayta ti kamali ti kaadwan kada tayo. Ipangpangruna tayo tinain materialan abanag. Ngam maliwayan tayo ti may papan iti na espirituan abanag. Tina-espirituan ko mati at nga ipangpangruna tayo. Imawag tinang tidam Nathan. Intid na kanukan ka ti sobre. Un manang. Anya ka di daytoy, tanagpuskulmat. Saan mo nga amuan? Aguray ka, taitid ko kan ka ti kwartam. Oh, adtoy. Ha? Kukwa ka amin daytoy, manang? Tapno umay kanto manin Ibaon kanto manin iti sabali adiso. Oh, saan ka di analakalaang at trabaho? Kat kwarta dagos? Mayat gayam, manang. Isumat lagayam ang nagdakkel ti balayo. Kat agpada kayo kan ninanang mungawan trabaho na. Adamot trabaho mi. Ngam saan akas iti trabaho ti dadakkel mo. Ay, nagrigat lang arudan. Nagbayag pa'y apagkwartaan. Manang, anya ka di dyan tulod ko. Kan anya dyan tedda, nga inyawat ko kan ka. Saan ka di ngayon bagak asaan mo nga amuan? Ngala, agawid kan. Kat umay kan tumanan. Pimanawon jay ignorante. Damagin na kit din no anya kanuti in-deliver na. Imbag ata na allokoy ko para deliver itilako ta, nanang. Adda kumapay maallokoy mo para deliver itilako ta. Ibagak to ka ni Nathan nga agawis iti sabali. Iti kasta, adda kadwa na para deliver. May mayat no pada na nga ignorante ti para deliver. Wana, mayat no adoda para deliver. Nakatugaw talaan. Ngam adda aggargaraw para kadata. Di da namnamaan ang maiparit a droga ti deliver da. Agpadata a masirib, nanang. Bumak ng tadagos no agtultuloy akastor. Lakay, Jack nakita itay ni Nathan ijay simbaan. Nakita mo ka di? Uray siya nga rod, saan ko mata nakita? Ay, andan sakat na panan na sa bani.
Masapul nga munta, inton sumangpet. Intrang kam ka di tiruangan. Ay, wen. Aguray, tay nakitaan no asino, day ta agtok-tok-tok. Anak, imbag ta simbangpet kan. Napanam ka di. Nanang, kita mo. Nagadua kwarta. Nangalaam ka na kita akwarta, anak ko. Umunag ka man. Tailawlawag mo kada kami kanitatang mo. Ti maipapan iti day ta akwarta. Ita, ibagam no nangalaam iti day ta akwarta. Ken apay adi ka imay nakimisa. Adda nang ibaunan ni Manang Lili kanyak, tatang. Adda napan ko intod iti may sa atao. Kat adda mo't intod na kanyak anak kasubre. Anya ti nakasubre ako nam? Intod kumat ka ni Manang Lili, tatang. Kalpasan na. Inik kanak iti kwarta. Dayta ka di ti makagapo, no apay adi ka imay nakimisa. Tatang, no kanayo nagastoy. Makaurnungak iti igatang ko iti motor ko. Uray kalikagumam amin at tarigagayam dito'y lubong. Nuliwayam met ti pagrebengam iti namarswa. Saan ka metlang agbaligi? Di ka kadi masayangan, no mapukaw metlaang ti kararwam? Apay ko maamapukaw ngay? Mapukaw ko nag. No saan to nga itisak lang ti apo, ti pagturungan ti kararwam. Kayat mo kadi ti agturong iti disso nga adayo kini Apo Dios? Masapol nga ado ti mairipak, tapno ado met ti maidiliber. Saan ka di amay mayat no mga lata iti kadwata nga agripak, nanang? Ano santan ado atalaeng, ang mga numaamuan da ti negosyo ta, delikadaw. Jay mapagtalkan ti alaan ta akadwa. Sige, tanuad da masarakan ta. Isuntaw ti alaan ta akadwata nga agripak. Mabalin samot ni Nathan. Ang mga nuibaga na kadagiti dadakkel na, delikadaw. Padasan ta abilinan at di na ibagbaga. Ikanta iti kwarta na, nanang. Ne, da kayo metapo pulis, ken adamat kakadwam. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Lumabas kami laang dito likod ti balay mo, kabsata. Mapan kami di tabalay ti karubayo. Kasta ka di, Apo Pulis? In kayo ka di sarungkaran dagiti agina? Saan laang nga sarungkaran? Ad aramiden mi dita. Makita yun to. Ado kayo, met. Anya ka di tinaskan nga aramidan nyo dita? Saan kayo kumanatagar? Masapul adida mo, ti papan mi dita balay da. Kasta ka di, sir? Agyaman kami, kabsat. At dadamat siguro dita balay da. Tanakalukat ti tawada. Pulis! Ingato yung dagiti imayo. Ay, saan, Apo Pulis? Pagsasaritaan tayo kumaday tao'y. Di da kami kumamatiliwan. Kunakun kat, apud no tinaitimbre kada kami. Ada kayo ti aglaklako iti maiparit a bulong. Ay, kuhasan, Apo Pulis. Imparipagdala ang daytoy kada kami. Awan na ti ado arason. Man, pusasan niyo ida. Kat alain niyo amin dagiti ebidensya. Yes, sir. Ay. Nagpulo kayo matlaangan nga agina. Apo, sir. Tatang, apay pinusasan dagiti pulis da nanalo siya kan Manang Lili. Adda ngamin inaramid da may kaniwas iti linteg, anak. Anya ngay dayjay? Aglaklako da iti may parit a bulong. Kat danda ni pati sika kat naisagmak. Apay ka di ama iparit dagiti abulong, tatang. Makadadali ti salon at ti tao. Ken adu ti makaaramid iti krimen no nakausar da iti nasao abulong. Isugayam ana ti liwda. Inapalak ida, tadu ti kwartada. Ngam, dakas matgayam, tinagtaudan na. Pudno day ta, anak. Basol iti pada a tao, ken basol iti imatang ti Diyos. Gaputa dakas dayjay apagkwartaan. Lumiklik kadagiti madi nga aramid, tapno di ka maisagmag. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo.
Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.